ராம ராம ஜெய ராஜா ராம் ராம ராம ஜெய சீதாராம் ராம ராம ஜெய ராஜா ராம் ராம ராம ஜெய சீதாராம் ராம ராம ஜெய ராஜா ராம் ராம ராம ஜெய சீதாராம். ஸ்ரீமத் வால்மீகி ராமாயண சுந்தரகாண்ட பாராயணம் 41st Sargam. Here Anjaneya, after leaving the place of Ashokavana, thinking to destroy the Sri Lanka place, that is Ashokavana, to destroy the Ashokavana, Anjaneya Swami is thinking to destroy and destroying the entire Ashokavana. This is in the 21 slokams in this Sundarakanda Parayanam, 41st Sargam. All are requested to pray for yourself and universe. Ekasadvarimshah sargah Ashokavana bhangah Shashavagbihi Prashastabir Kamishyan Pujidastaya Dasmat Desada Bakramya Sintayamasavanaraha Alpaseshamitam Karyam Trishteyamasidekshana Trinuyaya Nadikramya Chadurta Ihalakshate Nashama Raksha Sugunaya Kalpate Nadhana Mardo Basideshu Yujjate Nabheda Shadya Bhaladarpita Janaha Parakramastaveva Mameha Rochate Nachasya Garbhasya Nachasya Gharyasya Bharakramatrute Vinichayah Kachidi Hobabadhyate Adapravirahi Ranehi Rakshasaha Gadam Sidyur Yadihadhyamardavam Karye Karmani Nirdhishte Yobahunya Bisadayet Purvakarya Virodena Sakaryam Gardumargati Nahyekha Sadago Heduho Swalpasyabiha Karmanaka Yo Herdam Bahuta Veda Shashamardo Ardhashadane Ihaivadavat Kridanichayo Yaham Yativrajeyam Blavakeshwaralayam Paratma Sammardha Vishesha Datgide Tadakritam Shyan Mama Bardrushashanam Tato Marudavat Kriddoho Marutir Bhima Vikramaka Uruvake Namahata Drumanshe Dhumadarabade Tadasto Hanuman Viro Pavanja Pramadavanam Katam Nukallatya Bhavet Sukha Katam Brahasya Yuddham Mama Rakshasaihi Saha Tadaiva Kallatma Balam Chasaravat Sammanayen Mam Charena Dasananaha Tadaha Shamasadhyarane Dashananam Shamantrivargam Shabala Priyayinam Hridistitam Dashyapadam Balam Chavaihi Sukena Madva Ahamite Punarvraje Itamasya Nuchasamhya Nandagobamuttamam Vanam Netramanakantam Nanadhrumalalayutam Idam Vitlam Sayishyami Gashkam Vanabhivanalaka Asmin Bhakne Dadaha Kobam Karishyadi Dasananaka Tadoha Mahade
शाश्वमहारदत्विवं बलं समादेश्यति राक्षसादिवः त्रिशूलकालाय स पट्टसायुधं ततो महद्युद्धमिदं भविष्यति अहं तु तैः संयति चण्डविक्रमैः समेद्य रक्षोभिरसघ्यविग्रमः निहद्य तद्रावणशोदितं बलं सुखं कमिष्यामि कमीश्वरालयं ततो मारुतवत् क्रुद्धो मारुतिर्भीमविक्रमः ऊरुवेकेन महता द्रुमान् शेब्दुमदारवत् तदस्तु हनुमान् वीरोपपञ्च प्रमदावनं मद्दद्विजसमाकुष्ठं नानाद्रुमलदायुधं तत्वनं मदितैर्वृक्षैर्विन्नैश्च ससिदासवैः शूर्णितैः पर्वताकृच्च बभूवा प्रियदर्शनं नानाचकुन्दवृदैः प्रपिन्नैः ससिलासयैः दाम्रैः किसलयैः क्लान्तैः क्लान्तद्रुमलायुधं न भवौ दत्वनं तत्र धावानलहतं यथा व्याकुलावरणारेजोर्विक्वला इव तालताः लतागृहैश्चित्रगृहैश्च नासिदैर्महोरगैर्व्यालं मृदैर्गनिर्धुतैः शिलागृहैर्हरन्मदिदैस्तदा गृहैः प्रनष्टरूपं ददभोन्महद्वनं सा विक्वला अशोकलता प्रधाना वनस्थली शोकफला प्रधाना जाता तशास्य प्रमदानलस्य कबेर्फलान्ति प्रमदा वनस्य सदस्य कृध्वा अर्धपतेर्महाकविः महद्व्यलीकं मनसो महात्मनः युयुत्सुरोको बहुभिर्महाबलैः सिरियाज्वहंस दोरणमास्तिते कविः इति श्रीमद् रामायणे सुन्दरकाण्डे 140 सर्गः। राम राम जय राजा राम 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 जय सीताराम राम राम जय राजा राम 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 जय सीताराम। Thus Srimad Valmiki Ramayanam Sundarakanda Parayanam 41st Sargam, this Ashokavana destroyed by Anjaneya Swami. This Sundarakanda Parayanam continues. जय बोल आंजनेय स्वामी की जय।